Selamat pagi, kembali lagi di channel Adi Dima. Kali ini saya mau memperlihatkan sesuatu. Genio Breaker 2.0. Ya guys, ini adalah impresi pertama saya menggunakan road bike Genio Breaker 2.0 tahun 2021. Dan impresi pertama di 50 km awal ini surprisingly cukup bagus ya, mengingat ini adalah road bike budget dan murah, tapi tidak murahan. Kualitasnya udah menurut saya sih bagus banget ya. Nah, kita back check satu persatu komponen yang ada di Genio Breaker ini. Jadi Genio Breaker ini udah saya pakai beberapa hari, tapi udah ada part yang saya ganti. Cuma satu part aja sih. Kita cek satu persatu partnya ya. Pertama dari segi frame. Ini framenya keren banget sih. Las-lasannya sudah smart welding, jadi benar-benar tidak ada bekas las-lasan, jadi mirip carbon look lah. Frame di top tube dan down tube ternyata pipih banget ya, berbeda dari seri Genio Breaker RG1 sebelumnya. Kalau RG1 itu agak melengkung, tapi ini mulai agak lurus. Terus dari down tube ini benar-benar pipih banget, pipih, berbeda dengan sebelumnya yang agak gemuk. Lalu dari segi fork, ini framenya sudah full alloy ya, fork juga sudah alloy. Forknya sekarang lebih mengotak, tapi tipis. Dari segi frame udah mantap banget, geometrinya juga enak. Lalu kita beralih ke bagian kokpit. Nah, kalau kokpit dari drop bar masih menggunakan komponen dari Genio Bike. Ini panjang drop barnya mungkin sekitar 42 cm. Bar tape-nya sudah motif karbon. Lalu dari segi group set, ini yang keren nih. Kalau dulu Genio Breaker itu 8 speed, sekarang udah 9 speed, menggunakan group set dari Sensah Ignite 2 kali 9 speed. Lalu dari segi shifting, ini ternyata agak berbeda dengan Shimano ya. Dulu saya pakai Polygon
Stratos S3, yaitu ada dua tuas di sini, ada tuas shifting. Tapi kalau di Sensa ini cuma ada satu tuas. Jadi pengoperasiannya kalau kita mau downshift, kita cukup menekan sekali saja. Tapi kalau kita mau upshift, kita harus tekan dengan lebih menekan ya, itu akan downshift. Sama juga dengan bagian FD nya seperti itu. Lalu dari seat post juga sama ya, menggunakan Genio bike, Genio komponen. Lalu dari saddle juga sama, menggunakan Genio bike. Motifnya juga keren ya bentuknya, dan ternyata saddle ini sangat nyaman teman-teman, nyaman untuk sekelas road bike yang murah. Nah, dari grup set Sensa Ignite kita beralih ke cranknya itu menggunakan Genio bike komponen. Dia itu masih bottom bracketnya masih kotak ya, belum Holotech. Jumlah sprocketnya, jumlah titnya 5034. Ini FD nya Ignite. Nah, lalu yang saya ganti ini nih, RD saya ganti ke Shimano Sora. Lalu jumlah sprocket sudah menggunakan keset 1128T. 1128T ya, benar. RD saya ganti Sora. Kenapa saya ganti Sora? Ternyata shiftingnya lebih crispy. Terus kalau performa RD dari Sensa Ignite sih udah lumayan bagus ya, tapi pengen aja sih ganti Sora. Lalu ban menggunakan ban dari Genio juga, ukuran 700 kali 28C. Sempat bingung sih waktu cari-cari spek dari sepeda ini, banyak yang bilang 25C, 28, tapi ternyata aslinya dapatnya yang 28C, ukuran 28. Nah, ini masih standar, pedal masih standar, agak berat sih pedalnya, enggak loncer. Terus dari segi hub prehab pastinya non series ya, non series. Udah lumayan loncer. Wheelset menggunakan Genio bike komponen. Nah, ternyata di 50 km pertama ini sepeda ini cukup menyenangkan ya. Tapi ada beberapa catatan, sesuatu yang kurang nyaman ya menurut saya. Pertama, di sini di bagian drop bar, di sini ada channel kabel. Jadi kalau kita mau ngegrip bar, ini terasa ada bulky di sini. Itu agak kurang nyaman sih. Lalu dari segi pengereman, dia masih menggunakan disc brake dan mechanical disc brake.
Untuk 50 km pertama sih belum ini ya, belum gigit banget, tapi mungkin nanti bakalan lebih gigit lagi. Jadi pengeremannya sih kurang bagus ya, tapi ada dua kelebihan yang baru saya temui juga. Dia kalau sudah jalan ternyata untuk mantengin speednya itu ini sih agak lumayan ringan, dan ternyata performa shifting dari grup set Sensa Ignite ini bagus ya, benar-benar bagus, apalagi setelah saya ganti RD nya ke Shimano Sora. Ya, saya rasa cukup segini aja ya review singkat first impression dari Genio Breaker 2.0. Ternyata sepeda ini sangat cocok bagi para pemula yang baru ingin memulai road bike. Dan ternyata sepeda ini cukup ringan ya, hanya sekitar 11 kiloan. Tapi kalau kalian upgrade lebih lanjut mungkin bisa di bawah 10 kg ya, dengan harga yang cukup terjangkau, murah. Kalian bisa mendapatkan road bike yang praktis, frame-nya bagus, dan performanya sangat memuaskan sih untuk sekelas harganya. Lalu saya rasa kayaknya belum ada sepeda yang bisa menyamai performa dari Genio Breaker 2.0 ini di rentang harganya. Oke, sekian dari saya, Adi Dima. Salam sehat, selalu goes, dan sampai jumpa.